guy we know already, Wi. Bon, bonn apremidi tou bann manm onorab, tou bann dimoun, tou bann telespektater, tou dimoun alekout. Byenveni pour nou kontinyasyon travay Lasanble Nasyonal ozordi, lo Staz Komite. E byensir, sa ki nou pe diskite, se sa Bill Civil Code of Seychelles, Bill 2018, ki devan nou. Travay apremidi in ganny eksplike bomaten. Esansyelman, nou annan plis ki 700 kestyon, 700 lartik, pardon, 700 lartik ki nou pou ale, e mon pou demann Onorab Georges pour ed nou. Mon konpran nou pa pou al dan tou sa 700 lartik, me plito enn de sanzman ki annan ladan, me i pou gid nou en pti pe lo ki mannyer sa bann lartik i ganny striktire, lenplikasyon, e ki mannyer sa sanzman ki pe propoze pou afekte nou. Alor, mon pas toudswit avek Onorab Georges. Mersi, Mr Chair. Bonn apremidi tou bann manm e bonn apremidi tou bann oditer ek telespektater dan lakour. Ler nou ti break pour nou dezennen ozordi, nou ti'n fek fini avek sa sapit lo deli, annefe, 1390, dizon 1400. E la, apremidi, dan sa premye morso sesyon, nou pou regard lartik 1401 ziska 2070 dan en sel fwa. Sa seksyon ki nou pe al regarde la, Kod Sivil i retourn lo size kontra. E yer nou ti'n regard bann gran prensip kontra, apre nou'n al lo deli, la Kod prezan i retourn nou lo bann kontra spesifik. E nou pou regard tou sa bann kontra spesifik, an gro, an pasan, zis pour mansyonnen kote zot ete dan Kod, pour ki dimoun i annan en apersi striktir Kod. E nou pou retourn, nou pou revwar en lartik dan en kontra, se kontra lavant, en lartik ki annan pour fer avek lezyon ki profeser ava eksplik nou. Donk, si nou regard bann kontra spesifik, nou konmans 1582 avek kontra lavant, sale. OK, sa se en kontra. Ler ou fer en transfer later, i en kontra. Oubyen ler ou vann en loto or whatever, tousala, sa se bann prosedir ki ganny set out ek bann prensip la, kontra lavant ki ganny set out, 1582. Mon ava poz lo 1583, ki en lartik enteresan ki bokou dimoun pa konnen, e ki dir ki en lavant i ganny konplete ant sa de dimoun, ek ownership in fini ganny pase, sortan kot vander pour al kot aster, le moman ki zot tonm dakor lo pri. So, le moman ki ou tonm dakor lo sa keksoz ek lo son pri, lavant in fini konplet. Whether ou ekrir li, whether i oral, whether ou'n ganny peye or not, 1583. Sa se sa prensip. A sale is complete le moman ki mwan mon annan en loto, Lonorab Terence Mondon i anvi aste mon loto, i dir mwan, mon aste ou loto pour 100 000 roupi, mon dir li, OK, fini, loto i pour li. Le moman ki nou tonm dakor la, loto in fini pase, ownership in ariv kot li, loto i pour li, mwan sel keksoz mon bezwen fer prezan, se al rod mon larzan avek li, si i pa pey mwan, anmenn li ankour. Sa se konsep lalwa franse ki mannyer ownership i pase. Natirelman, i annan lalwa spesifik ki dir ki i annan lezot prosedir ki bezwen ganny fer. Par egzanp, dan sa legzanp ki mon'n donnen, lalwa licensing i dir ki fodre ou al osi kot licensing pour fer siny en dokiman pour montre. Me sa bann dokiman se zis levidans. Se zis en fason pour evidence ki sa loto i fini fer. Legalman, ownership in fini pase. Pour en lavant later, parey, si anba New Land Register, Fodre ou anmenn, fodre ou al kot lanrezistreman e ou fer anrezistre. Mon poz lo la akoz se en konsep ki bokou dimoun pa konnen, me ki enteresan. Donk Lalwa Sale i ale, i ale, i ale. I annan en lot lartik ki mon ti a kontan poz lo la, i en pti lartik, 16 an, right anba sa paz, lartik 1600 ki dir ki en drwa siksesyon, en dimoun ki pe viv pa kapab ganny vann menm avek son konsantman. E zot a rapel listwar Ezai dan Labib ki ti vann son drwa denes pour en bol lantir. Ou pa kapab fer li Sesel, ou kapab fer li, ou ti kapab fer li dan letan Labib, ou pa kapab fer li Sesel. Mon pa kapab vann mon drwa e dir ki ler mon papa i mor, mon pa anvi erit nanryen, mon a vann tou sa drwa avek Lonorab Mondon. E tou larestan bann lartik i zis bann lartik, sa ki nou apel lawyer's law, ki eksplik bann keksoz ki bezwen ganny fer, ziska nou ariv lartik 1674, e se sa enn ki nou pou retourn lo la taler, sa lartik lo lezyon. E mon pa pou atard lo la, akoz nou pou retourn lo la. Epi nou ariv lartik 1708, ki li en dezyenm kalite kontra, hire, setadir en kontra kot i dir dan 1708, i annan de fason, you hire things, en loto, ou hire en loto, ou hire en lakaz, en lease agreement, oubyen work and services, employment contract. Basically, sa se de kalite, e se menm prensip lalwa ki manage, ki rezi sa de kalite kontra hire. E la, i annan en kantite prosedir, etcetera, ki pa vreman enteres piblik, lo ki mannyer en kontra i devret ganny fer, ki relasyon i donnen, ki drwa ki anmennen, etcetera. E nou ariv 1832, ler nou sorti lo kontra lokasyon, lo kontra hire, e nou ariv lo partnership. Li osi en kontra, de dimoun i fer en partnership pour zot ouver en laboutik oubyen en pti lakonpannyen konstriksyon, whatever. Sa se lafason pour fer li. I mete partnership is a contract when two or more persons, etcetera. E ankor enn fwa, bann lartik ki swiv i eksplike ki mannyer, lekel ki pou responsab dan en partnership, etcetera. E nou ariv lo 1874, ki kontra loan. Ler ou pe anprent en keksoz, e ankor enn fwa, bann lartik ki swiv i eksplike ki mannyer en loan i ganny pran e ki bann drwa ek responsabilite. 1915, annan en lot kontra, deposit and receivership. Sa se ler ou deposit en keksoz dan en landrwa pour safekeeping, ler ou depoz ou valiz dan en lotel, par egzanp, oubyen ler ou check in, ou donn ou larzan, oubyen ou bann, ou lor, ou anvi for safekeeping, ou donn avek konsyerz, sa bann keksoz koumsa, ek bann lartik ki swiv, i donn en pti pe leksplikasyon lo ki drwa ki sa depoziter i annan e ki drwa ki sa propriyeter i garde. Nou ariv 1964, contingent contract, sa se en kontra ki depann lo en keksoz enserten ki pou arive. Par egzanp, en lotri. Se en kontra kot son laplikasyon pa serten, i depann lo en evantyalite ki enserten. E la ankor, bann lartik ki swiv, i eksplike ki mannyer sa kontra pou ganny manage. Mon krwar, a wi, 1984, agency, 1984, pour bann dimoun ki kontan George Orwell, i en lartik ki nou pa bliye, 1984, agency, sa se power of attorney. Ki mannyer en power of attorney i ganny fer, ki mannyer en dimoun i donn en proxy avek en lot dimoun, e ki responsabilite sa enn ki donnen, e ki devwar sa enn ki resevwar. 2011, suretyship, sa se guarantee. Ler ou siny en guarantee pour en dimoun ki pe pran en loan or whatever, ki ou lobligasyon, ki ou drwa, ki ou devwar, e bann lartik ki swiv i eksplik sa. 2044, compromise. Compromise se ler ou fer en laranzman. Ler ou annan en laranzman avek en dimoun ki swa ou dwa li larzan, whatever, zot tonm dakor lo en serten prensip. En judgment by consent pour bann ki'n al ankour, ler plaintiff ek defendant i tonm dakor pour pa pourswiv case, e zot siny en judgment by consent, tousala i tonm anba en kontra compromise. E ankor enn fwa, sa bann lartik i eksplike egzakteman ki mannyer sa i marse. E, Mr Chair, nou'n fini ariv 2070. Parey mon ti'n promet, sel lartik ki'n ganny sanze dan tousala, se 1674, ki, avek ou permisyon, profeser ava kapab eksplik nou ki sanzman e ki bann rezondet deryer sa. E ki son lartik li menm li i le dir. Mersi, Onorab Georges. With that, I'll hand over to the professor. Can we take a couple of questions from, eski nou kapab pran de pti kestyon lo bann kestyon ki nou pa touse? Oubyen nou a direk? Do we have the time for that, or? No? I thought we had planned that we would, well, because of the shortage of time and we wanted to finish by 3, 3:30, if we were to open up, then it would probably be unfair not to touch other topics. So why don't we let the professor explain and then come back to take one or two general questions? Because All right. the next is very short. The remainder is very short. Okay, so I presume you followed a little bit of what we planned, Professor. We wanted you to take us through the articles on lesion. Thank you. Thank you, Mr Chair. This is another article which relates mostly to sales of property in practice. Originally, in Napoleon's code, it related only to immovable property, and the goal was to protect the inheritance. The lesion is the harm done to the inheritance. That was the original pattern. At least from 1975 in Seychelles with Chloros, the degree of imbalance in price, the lesion is the imbalance of values between the thing sold, it's a sale, and the price given. That balance was changed for Seychelles, and the idea of a contract without value balance was extended to all sales, both of movables and immovables, which probably followed the Italian Civil Code, which had a general principle of lesion. So the underlying principle now is one of unfairness, of advantage having been taken of somebody's inexperience, for instance, and the result is that they have sold property for much less than it is worth, that its objective value. What the principles in the code, 1674, say, if the price received is less than half the objective value, then the seller can ask to have the sale overturned, rescinded. The buyer also has the opportunity to say, "Oh yes, I agree, it was under value. I will pay you up to the proper value, and therefore I can keep the property." So the basic idea is to adjust, to see that in sales, fair value, fair price is given for the value of the property sold. These requirements in Article 1674 are supported by Article 1118, which say not only should there be an undervalue, but there must have been advantage taken of the seller. The bill basically reproduces the current law with, I think, two main exceptions. The current law says that the sale can be rescinded up to 5 years after the transaction. In order to provide certainty of sales, the proposal in the bill is to reduce that period to 2 years. So if you wish to undo a sale, you must make your claim to the court within 2 years. That is one change. The other is that there has been doubt under the current law whether the rescission of the sale is a two-step process or one. Some judgments have said you must first prove that there's been an imbalance, then you will come and make your claim for the difference. The proposal is it's a single process. You come, you prove the imbalance, and you'll get your judgment for rescission or whatever. So, continuation of the current law with a reduction in the period within which the claim for the property back must be made, and the procedural clarification that it can be a single event, not requiring two court actions. Thank you, Mr. Chairman. Thank you, thank you, Professor. Jeff, Onorab Ferrari, ou lanmen ti anler. Yes. Eski ou anvi demann en kestyon lo la? Non. Alor. Zeneral, sa bout la ki nou pe finalize ozordi. Ou kapab? Ou kapab, wi. OK. Non, mon ti zis kontan fer en propozisyon, akoz mon'n ganny plizyer dimoun ki'n kontakte mwan, e menm la, ler Msye Georges ti pe prezante, mon en pe soke pour vwar ki sitan kantite lartik pou ganny dealt avek dan si pti gin letan. So, mon ti a kontan si enn antre zot i kapab eksplike, eksplik bit sa legzersis, eksplike ki nou pa pe pretann revwar tou keksoz pour benefis piblik, me ki posibleman ilteryerman nou ava kontinyen fer sa legzersis pour met azour tou sa bann lalwa. Osi pe, just to say that the public, members of the public have expressed a bit of shock, saying, "How can you do so much in such a short time?" Maybe just turn your mic closer. So that would be my first question. Two other small questions. In the case of sale contract, why do we have this thing called the promesse de vente if we don't need it? Because this seems to be something that is common in our jurisdiction, and yet you told us that just a verbal agreement suffices. And the last point on surety, I think everyone here, all members here will agree that there is a need to deal with the cases where, especially in our country, mon dir sa an Kreol, kantite dimoun i vin, i garanti loans, garanti. E zot retrouv zot dan bann sitiasyon vreman difisil akoz sa dimoun ki pe anprente, pa the guarantor, but sa dimoun ki pe anprente, tre souvan i pa peye, e nou trouv nou dan en ka kot sa labank oubyen sa lenstitisyon ki pret larzan, i paret i pa fer okenn zefor pour al rod sa dimoun ki'n borrow, ki'n depans sa larzan, me zot vwar li bokou pli fasil pour tay lo sa guarantor. E sa i en keksoz ki kekfwa manm piblik pa okouran ki akoz i koumsa, e eski dan Lalwa i annan oubyen i devret antre en lobligasyon lo sa dimoun ki pe prete pour al rode, pour montre pour dir in rod sa larzan prensipalman avek sa dimoun ki'n pran, e si i pa'n gannyen, then i ava rod avek sa guarantor. Akoz isi, pour le moman, i paret mwan i pa koumsa. So, koriz mwan si mon mal. Mersi. OK. Mon krwar nou bezwen zis deside ki fason nou pou kontinyen. I kler pour dir sanzman ki pe anmennen i zis lo Legion ozordi. Dan sa amannman, e pou napa sanzman dan larestan. Savedir, si nou pou reponn kestyon lo bann larestan, i pou plito edikasyonnel e pou benefis piblik. Mon mazinen ki nou kapab fer, se nou kapab, dizon, pran en 20 minit, 25 minit, pour nou koz lo bann zeneralite, e apre nou a pran larestan letan pour nou konsantre vreman lo Legion. Be mon a permet Onorab Georges, so la i 2h30, dizon by 2h50, nou ava fini lo bann keksoz ki napa pour fer ek Legion, apre nou ava lo Legion. Mersi, mersi Mr Chair. Mr Chair, wi, napa nanryen ki nou, nou ti pou pli kontan ki pas otan letan ki posib pour edik non selman nou lekor, bann manm ki pa avoka, me osi piblik, lo sakenn sa bann clause. Me malerezman, letan i kont nou. E pa oule dir ki nou pa kapab fer li. Sa ki nou ti pe propoze, se ki pour le moman nou pou regard zis bann lartik ki pe al ganny sanze, akoz larestan pa pe sanze, alor sa se Lalwa mannyer i ete. Me en keksoz ki tou bann panelist, e sirtou Attorney General, akoz se li ki driving force bann Lalwa Sesel, nou'n realize, se ki i esansyel pour fer sa premye pa. I esansyel pour nou pas sa Kod Sivil mannyer i ete la avek serten sanzman. Me i osi esansyel, e mon krwar se sa gran swe nou pei, se olye esper 40 an, pour ki tou le 40 an nou revwar en kou Kod Sivil, nou revwar li gradyelman anmezir nou ale. Enn fwa ki nou annan en teks devan nou, ler i annan en keksoz pour sanze, tel parey, akoz nou pou fer fot. Menm bann keksoz ki nou pe al pase la, sa Lalwa i telman gran ki menm la i annan serten keksoz ki nou pou pase e ki nou pou regrete ki nou'n pase. Sa i inevitab dan sa prosesis ki nou pe fer. Alor la, enn fwa ki sa nou konmans travay lo la, la prezan nou a vwar topic par topic. Lalwa siksesyon, lalwa testaman, bann keksoz koumsa, e anmenn bann modifikasyon lo plizyer lannen, plizyer Lasanble ki pou swiv. Mon krwar se koumsa ki en Kod Sivil i bezwen ganny amande. Sa ki nou annan tandans fer isi dan nou pei, se pa fer nanryen, apre fer en sel kou tou keksoz. E i pa meyer fason pour fer. Mon krwar okenn teks Lalwa ki osi vast ki sa enn, parey Konstitisyon. E mon fer zot rapel ki Konstitisyon i annan 150 lartik, li i annan 2200. Alor zot vwar son grander. I en keksoz ki fodre kontinyelman i ganny revwar. E enn bann keksoz ki ti ava kekfwa swetab pour fer, se ki atraver Bills Committee avek lasistans Attorney General, ki kekfwa enn fwa par trimes, nou pran en demi zournen e nou etidye en morso sa kod e nou regarde si i devret ganny modifye, etcetera. Donk sa se premye keksoz. Dezyenmman, Onorab Ferrari i koz lo promes de vant. Wi, promes de vant i kouran ler ou pa pare pour aste en keksoz. Si zot regard lartik 1589, sa se lartik lo promes de vant. E dan son teks franse, i en teks tre senp. I dir, la promesse de vente vaut vente. Basically, e se sa ki i mete dan 1589, a promise of sale is equivalent to a sale. Sa ki ou fer, se ler ou pa pare pour konklir en lavant, imedyatman, ou fer en promes de vant. En promes de vant, se en fason pour retard sa lobligasyon ki en lavant i fer, ki konman ou tonm dakor lo keksoz, son pri in fini, son ownership in fini pase. En promes de vant i retard sa prosesis. E donk, i neseser, ou bezwen annan sa, akoz sansan, parey ou dir, imedyatman ki ou tonm dakor lo sa keksoz ek lo sa pri, ou lavant in fini konklir. An sa ki konsern guarantor, sa pwen ki Onorab Ferrari in fer sorti, i en pwen ki tre, tre enportan. I annan serten case an kour, kot ziz in dir klerman, nou pa kapab tay deryer guarantor, nou pa kapab fer guarantor pey en guarantee ki in sinyen, ziska ler ki sa principal debtor, sa dimoun ki'n borrow sa larzan, ziska ler tou demars in ganny fer pour fer li peye, e ki bann demars pa'n abouti. La prezan ou a tay kot sa guarantor. Donk i annan en serten zirispridans ki al dan sa direksyon. Me malerezman, konman sa zirispridans in fer dong, bann guarantee, zot menm zot, zot in sanze. Tou bann guarantee ki ou al sinyen, i dir, i annan en clause spesifik ki dir, mwan, sa guarantor ki pe al sinyen, mon dakor ki menm si sa lenstitisyon pa tay deryer son principal debtor, i kapab vin kot mwan premye e mon a peye. E nou sinyen, akoz zanmen nou lir bann keksoz. Ou pe fer li pour, menm avoka pa lir bann zafer, ou sinyen akoz ou pe fer en faver pour en dimoun, whatever, e apre nou ganny pri. La, mon pa per pour dir, la, Labank Devlopman pe tay deryer mwan pour 40 000 roupi, akoz mon'n al guarantee en bouk. Mon pou kapab fer. Mon pou ale, mon pou sey negosye, mon dir zot si lentere, whatever, me still at the end of the day, mon bezwen pey en keksoz. Sa se bann keksoz. E ti ava bon, ti ava swetab si, e sa se en bon propozisyon, ki dan lalwa guarantee, nou mete en, i ladan? I ladan, ben vwala, i ladan. I ladan, 2021. 2021. Mersi. Mersi, mersi Onorab Georges. Onorab Arissol. Mersi, Msye Chair. Mon ti anvi zis tourn lo pwen ki letan Onorab Georges in fer lentrodiksyon apremidi, i annan en keksoz ki'n dir ki mon pa'n tro konpran. I an relasyon avek si ou ganny en byen, ou pa kapab zis vann nenport ki byen ki ou paran ki pour ou. Si mon'n byen konpran Onorab Georges an relasyon ek sa ki ou'n dir, si ou'n ganny en byen avek ou paran, kekfwa ou ava eksplik mwan en pti pe lo la. Apre, dezyenmman, mon osi mon ti anvi vin lo sa ki Onorab Ferrari in koz lo la, an relasyon avek letan ou garanti en dimoun pour en keksoz, e la parey Attorney General in dir dan 2021. Parske plizoumwen fwa kanmenm Onorab Georges in dir pour dir dan lagreman ki nou sinyen, i annan sa bout ki dir, mwan mon pou dakor pour siny sa, be selman parfwa son font i sitan groser en gren later ki ou pa pran letan pour lir li. Be selman ozordi nou vwar bokou sitiasyon kot sa dimoun ki li in garanti en loan en dimoun, prezan li sa dimoun ki'n ganny son loan, i pa deside pa peye, i annan son transpor, i viv son lavi normal, e prezan ou ki anvi al pran en loan labank ou pa kapab pour devlop ou lavi parske senpleman mon'n garanti en dimoun. E prezan li sa dimoun li, mwan mon santi pour dir kekfwa lalwa i bezwen, par egzanp si pour en transpor, omwen lalwa ti a dir be get sa, annou sezi sa transpor, annou met la sa, sa i vin en premye pa. Pour dir ou pa pe pey ou loan, si fodre vann sa transpor, nou a kapab atraver sa. Be en ler ou letan ou swiv, ou gete, ou a krwar lalwa pa fer nanryen. E prezan sa dimoun ki'n guarantor sa dimoun li, li ki anmas sa burden. E sa dimoun li, i kontinyen viv son lavi normal, as if i pa'n pran zanmen pran en loan li. I kontinyen viv son lavi, i depans son larzan, i voyaze, i azout en bout lakaz. E ou ki'n garanti li, ou lavi pri la, akoz senpleman ou bezwen repey sa loan. So mon ti a kontan en pti pe plis leksplikasyon lo la, la konman i dir la, e ki si ou kapab eksplik pour sa ki pe ekoute deor, sirtou letan AG in dir 2021, an relasyon avek sa enn ki'n pran sa, ki'n guarantor oubyen sa enn ki'n pran sa. Mon les AG. Les mwan reponn premye pti bout kestyon, apre AG a koz lo guarantee. Dakor. Non, Onorab, lartik 1600 i dir ki ou pa kapab vann ou drwa pour erit en keksoz. OK? Pa, en fwa ki ou'n erite, i pour ou, ou kapab fer sa ki ou anvi. Sa ki ou pa kapab fer, se ou pa kapab vann ou drwa. Ou pa kapab dir, ler mon papa pou mor, mon pou ganny en bout later, alor mon a vann ou mon drwa, olye mwan vin, olye mwan erite, ou ki pou erite. Pour la senp rezon ki ou papa i riske vann sa later avan i mor, ou drwa de nesans pou'n ale, ou konpran? Mersi. Bon, mon krwar pour reponn ou kestyon, nou bezwen sezi, nou bezwen get Kod Sivil dan tou son ansanm. Onorab Georges yer i dir ou, pour dir, ler ou fer en kontra, i lalwa prive ant bann parti. E nou apel fors obligatwar en kontra. Now, ou al kot en labank e ou dir avek sa labank, mon anvi borrow 100 000 roupi. E labank i dir avek ou koumsa, mon bezwen serten sekirite. I kapab demann ou en bout later, i kapab demann ou whatever other security, me si enn son, ou napa later, e i dir avek ou, eski ou kapab ganny de dimoun ki annan mwayen, akoz, ou imazinen, en dimoun ki port garan, i bezwen en dimoun ki annan mwayen. E sa dimoun i pou port garan, konman i dir, en surety, guarantor, e vini, i sinyen. E lalwa i dir ou pour dir, ou bezwen premyerman, si sa det pa ganny peye, ou bezwen al kont sa debiter prensipal. Me ler lakour pou dir avek ou kouma ou kapab al, premye zizman, sa preter, sa labank, sa kreansye. Li, i pret larzan, i son biznes. Evantyelman, ler i war pou dir, be, mon pa kapab, mon bezwen al kot sa debiter prensipal avan pour mon al kont sa surety. OK? La, i smart, i, parey Msye Onorab Georges i dir avek ou koumsa, mon pou pret ou larzan. Me ou debiter, ou surety, i bezwen dakor ki i pou jointly, pou annan solidarite ant ou ek li. Setadir, si i pa peye, ou pou peye. I pa intervene dan small print sa, i pou dan large print. E an plis ki sa, i pou dir ou kouma ou bezwen abandonn, ou bezwen waive trwa drwa ki ou annan. Seizure, diskisyon, divizyon. E toultan ou pou war dan en lagreman koumsa, i pou dir ou, the guarantor, oubyen sa surety, i waive son drwa divizyon, diskisyon, divizyon. I pa pou kapab diviz sa det ant li avek son debiter prensipal. I pa pou kapab vin diskit avek mwan pou peye, pa pou peye. E i pa pou kapab osi dir, pou dir mon pa kapab sezi son propriyete avan, propriyete debiter prensipal avan sezi propriyete surety. Without the benefit of division or discussion. Toultan pou, without the, ou waive ou benefit diskisyon, divizyon, ek seizure. Pa en dimoun i kapab dir zis divizyon, zis diskisyon, oubyen zis seizure. So, koumsa i ete. Me ou prezan, e tre souvan, problenm ki arive Sesel, se ki ou propriyete, ou pey loan, sa dir, me ou krwar pou dir that's the end of it? Non. Ou pret la, a dimoun in pret, ou'n azir konman son surety, e ou annan en right of recourse kont li pour ou ganny ou larzan back. So, me selman, si somebody who doesn't have the means anymore. Se sa ki mon dir avek dimoun. Si en dimoun napa sa mwayen pour pret, pour ganny larzan, pa port garan pour li, akoz sa dimoun ki pe pret sa larzan, i pret sa larzan sa dimoun akoz ou. Akoz ou annan mwayen pour rann sa larzan. E tre souvan pour sa, an adisyon, zot pou dir avek ou, ekrir ou anplwayer, e dir ou anplwayer, ou pou donn en irrevocable instructions avek ou anplwayer, ki ler mon notifye ou anplwayer pour tir en larzan lo ou kont, lo ou saler, otomatikman ou anplwayer pou bezwen swiv sa direktiv. Vwala, sa lenstriksyon. So, bloke partou la. Me prezan ou krwar pour dir, be mon pey det sa msye 50 000 roupi, me ou bezwen fer en case kont li. Me this is what a lot of people doesn't do. Akoz i pa fer? Se akoz zot war i koute pour zot fer en case. Me ou kapab annan en lagreman ek sa dimoun, ou dir, gete, mon pou port garan pour ou, me si ou pa peye, ou pou fer sa, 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 sa. Ou kapab. Me selman, ou pa pou kapab evite akoz sa i parfwa sel fason ki en dimoun ki napa en sekirite reel, later, loto, bann keksoz koumsa, pour, OK? Mersi, Attorney General. Mon annan Onorab Valmont. Bon apre midi, mersi, Msye Chair. Mon annan en kestyon. Permet mwan, Msye Chair, pour zis build lo en kestyon ki Onorab Ferrari in fer sorti, lo issue promise of sale. Mon ti a kontan konnen akoz i dir i annan leksperyans ki mon'n pas ladan e bann dimoun ki mon'n koz avek. Akoz promise of sale la i ganny fer, OK, si ou pa meet sa required letan, ou perdi sa larzan. Eski i annan en letan spesifik, or ou ek sa dimoun ki pou vann ou sa keksoz ki agree, e ki arive, ki mannyer ou protez ou lekor, konmsi si ou dir, OK, mon'n fer promise of sale, sa Seselwa, konmsi nou dir sa malere, i le aste en pti bout later, in al labank, peryod in ekspire akoz ou konnen annan labank ki pran letan pour donn loan, eski i annan en fason pour li protez son lekor pour pa perdi sa larzan? Mersi. Mersi, Onorab. Mersi, Mr Chair. En promise of sale, si nou regard lartik 1589 e 1590, en promise of sale i kapab ganny, en promise of sale i en kontra ant sa de parti. Donk i vin zot lalwa prive. Zot kapab tonm dakor lo sa ki zot anvi ladan. Si pou annan en deposit, si pou napa, ki peryod letan ou pou donnen, bokou de fwa, ler i en etranze, enn bann kondisyon se fodre ganny sanction, si pa gannyen, tou keksoz i ava anile, etcetera. 1590 i dir ou, si ou regard byen, 1590, 1 ek 2, i dir ou, si ou met en deposit, ou kapab withdraw from the promise of sale. E promoter, e promisor, e promisee, tou le de i kapab sorti ladan. Si promisor, sa enn ki pe vann, i sorti, i bezwen ranbours sa deposit de fwa. Si i ganny 100 000 roupi deposit, bezwen rann 200. E si sa aster i sorti, i perdi son deposit ki in peye. Sa se son prensip. Ou pa bezwen met sa. I pa bezwen annan en deposit. Sanmenm sa i dir ou, if the promise is accompanied by a deposit. Si i pa ganny akonpannyen par en deposit, i pli bon ki si i ganny akonpannyen par en deposit, akoz ou pa kapab withdraw. Akoz ou'n stuck dan sa promes, ou bezwen fer li. Me si par egzanp, i annan en deadline ki ganny donnen pour ariv a sa, e ki i pa'n dir ki pou arive si sa deadline i arive, ou pou perdi ou deposit. Me ou kapab dir ki si sa deadline pa'n arive, ou pa'n withdraw, me si zis deadline pa'n arive, ou kapab reganny ou deposit. Donk ou kapab met sa osi dan en kontra, akoz en kontra, ou annan en freedom to contract. Ou kapab met sa ki ou anvi ladan, pourvi ki i pa ilegal oubyen kont lord piblik. So, e nou bann avoka, nou'n fer tou sa bann kalite promise of sale, depandan lo sa ki sa de dimoun i swete. Mersi. Zis pour swiv, parfwa i depan ki ou ekri, kote ou ale, ki sa avoka i konsey ou pour mete dan ou promise of sale. E i enportan pour dir, ou bezwen en deposit ki ganny peye. E i kler, what is a deposit? Pour ou kapab withdraw from that transaction. Mersi. Les mwan, avek ou permisyon, Mr Chair, mon krwar en lot pti pwen ki zis pour konplet sa. Annou pa bliye, Lartik 1156 ki mon ti mansyonnen yer. Enn bann prensip zeneral lo lalwa kontra, 1156, contracts should be interpreted by reference to the common intention of the parties, not simply to the literal sense of the words used. Alor, i en zoli konsep lalwa franse sa, kot ou kapab al an deor bann parol ki'n ganny servi, si son lentansyon i ti diferan. Wi. Mersi, Onorab Georges. Onorab LGB. Mersi, Msye Chair. De pti keksoz. Enn premye, akoz sa rediksyon 5 an pour al 2 an? Ler petet en dimoun war pour dir i annan sa lezyon. E anmenmtan, ou'n tous taler lo lartik 1984, kot i konsern agency, proxy, ensidswit. E la souvandfwa ou ganny en kalite sitiasyon osi. Mon anvi en konsey lo la. En later, par egzanp, zeritye, ou annan ou trwa ou kat zeritye, enn ladan i ganny apwent egzekiter, egzekitris, proxy, whatever. E anmenmtan, ki pouvwar, eski i kapab vann antye sa later without, yer mon ti anmenn en pwen lo la, me konmsi si ou al pli devan ankor, ki extent of power of en proxy oubyen en egzekiter dan sa direksyon. E lo sa premye ki mon'n dir la, akoz ki en dimoun, mete dan lafanmir, en zeritye ou whatever, ler in remarke ki annan en trik, en keksoz ki, dizon, parey mon ti servi en legzanp yer, en paran pe vann en zanfan, an partikilye en propriyete byen anba son valer, ouswa preski a zero, menm larzan pa'n ganny transfer, akoz ou bezwen esper sa dimoun mor, vi ki sa keksoz i kler, i et la. Akoz ki ou bezwen esper sa letan, e non pa ou azir vitman, sirtou la ou pe redwir ankor 5 an pour 2 an, me pa ti devret kontrer, ogmant li pour al plis ki 5 an. Mersi. Mersi Onorab. De kestyon, enn akoz mwens ki 5 an e lot lo inheritance. Onorab Georges. Mersi, Mr Chair. Profeser taler in, mon krwar, eksplik en pti pe filozofi deryer rediksyon 5 an pour vin 2 an, i zis pour bann ka lezyon. Kot mon vann mon later, mon vann mon later, me akoz i annan en mannev ki ganny servi lo mwan, mon bet, oubyen aster later in vin avek en boutey wiski, etcetera. Akoz sa, mon vann mon later ki vo 1 milyon roupi, mon vann li pour 200 000 roupi. Mon annan en peryod letan, par egzanp, mon ale dir, gete, akoz sa mannev, mon pa'n resevwar valer mon later. Alor, mon pe cancel sa lavant, mon le lakour i cancel sa lavant, e sa dimoun ki'n aste, i ava annan en swa, swa pour pey mwan sa 800 000 roupi, swa pour cancel lavant, later i retourn lo mwan. Rezon ki nou'n propoze pour redwir li sorti 5 pour vin 2 an, se pour annan en certainty. Akoz sa dimoun ki'n aste, kekfwa in aste li, e i pe konmans fer lakaz or whatever, e o bout 5 an, 4 an edmi pli tar, mon kapab vini, mon dir, gete, annou re-al an aryer, i pou koz en bann problenm. Pli vit ki ou kapab fer li, pli byen. Donk se sa rezon prensipal akoz nou'n fer sa. An sa ki konsern akoz ou bezwen esper dimoun mor avan ou reklanm ou drwa, ler en paran in vann avek zis en zanfan, se ki ou napa drwa tan ki ou paran pa ankor mor. Ou annan zis en drwa pour ou kapab erite, me i kapab vann son later avan ki i mor, ou pa pou erit nanryen. Ou drwa i vin zis selman ler i mor. Se la ki ou antre dan ou drwa siksesyon. E donk se pour sa rezon ki sa peryod i konmans tay la. E trwazyenmman, an sa ki konsern power of attorney, fodre nou tre konsyan ki en power of attorney i donn ou en pouvwar, me i pa donn ou en drwa. Ler mwan mon donn ou, Onorab De Commarmond, en power of attorney, mon pa pe donn ou drwa al fer nanryen mwan. Mon pe donn ou pouvwar azir on my behalf, ler mwan mon donn ou lenstriksyon ki pou fer. Ou konpran? Mwan, mon kapab donn ou en power of attorney pour vann mon later, e still ale vann li avek Onorab Ramkalawan. Mon pa'n divest mon lekor avek mon pouvwar vann. Zis mon'n donn ou en pouvwar osi. Me ou pa kapab al vann li avek Onorab Ramkalawan. Unless ki dan sa power of attorney, akoz parey mon dir, en kontra, ou annan freedom of contract, ou kapab ekrir sa ki ou anvi. Unless ki mon'n ekrir pour dir ou, fer sa ki ou anvi san konsilte mwan. Si mon pa'n met sa, ou bezwen vin konsilte mwan avan ki ou fer en keksoz. OK? E akoz ou annan en pouvwar, me ou napa en drwa. Drwa i reste avek mwan e toultan ou bezwen retourn kot mwan pour renouvle ou drwa. Egzekiter. Egzekiter parey. En egzekiter, i pa en power of attorney li. E egzekiter, sa bann drwa, sa bann drwa, pa zis son pouvwar ki pa dan en power of attorney. Dan egzekiter, bann drwa i ganny vest. Savedir, ou annan drwa, par egzanp, pour ou vann. Me selman, ou drwa i bezwen ganny egzerse an konsiltasyon avek bann dimoun ki beneficial owner sa keksoz. E ankor enn fwa, ou bezwen kontinyelman retourn kot zot. E i annan en case devan Lakour Siprem ki mon ti involve ladan, case Ojei avek Julien Parcou. Ler zot in aste kot Ojei Mall, i ete la. E sa case in dir tre klerman ki en egzekiter pa kapab vann. Pa kapab vann en byen tan ki bann zeritye pa'n ofisyelman donn li lotorite pour li vann. Mersi, Onorab Georges. Onorab Ramkalawan. Mersi, Mr Chairman. De pwen. E tou le de pwen i pou tous lo bann sitiasyon reel. Pli boner, AG in dir ki ou kapab sue en dimoun, en guarantor, i kapab sue sa dimoun ki in garanti. Mon kestyon se, a ki pwen ki i kapab sue li? Letan in fini pey tou sa det, anmezir ki li i ape kontinyen pey sa det, e mon ti ava kontan konnen kote i ete dan kod sa. Mon pa konnen si i zis dan bann Lalwa, bann zirispridans, ensidswit. Parski i annan en sitiasyon enteresan la. E mon a zis mansyonnen ki mon annan en case ki mon pe deal avek, kot en dimoun, son manman ki ti garanti sa dimoun, e aprezan, i ti'n met en bout later an gaz. Prezan son manman in mor li. Aprezan, labank, parey nou pe dir, letan ou erite, ou erit det avek sa ki dan labank. Aprezan, labank in tay lo zanfan sa fiy, sa manman, e aprezan li i ape peye. Me an menm tan, sa dimoun pour ki i ape pey sa det, li i ape diverti kontan, li i pa ni menm dan pei. Li in erit en lot bout later ki ti pour son papa, e zot in vann, e li in ganny son larzan li, e son larzan in transfer laba kot li plis ki 1 milyon, e i pa pey nanryen, e sa pov fiy ki bezwen kontinyen peye. Mon ti ava kontan ganny sa kler, akoz sa i vreman en konsey legal ki mon pe rode. Parski mon sir sa fiy tou pe ekoute, parski ziska mon fini donn mwan konsey legal, mon pe dir li, al war Onorab Georges konman son avoka. OK? Sa i enn. Dezyenmman, lo sa zafer egzekiter, mon anvi ankor enn fwa ganny li kler ki pou dir, en dimoun ki ganny apwente en egzekiter, i pa ganny drwa vann en propriyete. E ki si in annan en lavant ki'n ganny fer, sa lavant i ilegal dan sa ka. Sa lavant i ilegal e alor sa propriyete i bezwen retourn dan hotchpotch ki nou ti tann byen for, en? hotchpotch, sepa ki zafer, kot konmsi kot tou bann zeritye i kapab reganny ankor. E sa dezyenm kestyon, mon espere Msye Peter Esparon pe ekoute. OK. Attorney General pou reponn. Ale. Msye Georges. Non, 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 Attorney General pou reponn. OK. Bon, OK, mon ti anvi fer de pwen lo lezyon e mon ava sa de kestyon Leader Lopozisyon, en pti pe pli lizan. Wi, i annan provizyon Lalwa an relasyon avek sa surety pour li, sorry, pour li kapab al claim from sa debiter prensipal sa ki'n peye. Anfet, i lartik, aktyelman, i lartik 2028 ki dir, "The surety that has paid up shall have a right of action against the principal debtor." Whether, dan aktyel kod, en, akoz mon bezwen get Lalwa ozordi, akoz ou pe rod en konsey pour ozordi, wi, pa pour demen. OK, good. Whether the suretyship was contracted with or without the knowledge of the debtor. Akoz parfwa, i kapab ki sa debiter prensipal, i pa konnen pour dir ou'n al azir konman son surety. Me bann sirkonstans in tan tel ki ou'n bezwen azir konman son guarantor. So, with or without knowledge of the debtor, e dir, this right of action shall be exercised for the principal as well for the interest, for interest and cost. Akoz si ti annan lentere ki ou'n peye, si ti annan en fre kot ou'n bezwen al ankour, al defann ou lekor, tousala, ou bezwen capitalize tousala e claim. E i dir, nevertheless, a surety shall only claim the cost that he incurred after serving notice on the principal debtor. He shall also have the right to claim damages as appropriate. So la ou annan en nouvo case kont sa principal debtor. Ou kapab deside pour esper pour fer li la deswit e join sa principal debtor as a party, akoz sa dimoun i kapab dir avek ou koumsa pour dir, be mwan mon pou sue only the surety, me ou dir, be OK, mon anvi join the principal debtor pour li indemnify mwan. Me selman, parfwa i pa apropriye oubyen pratik pour ou, sirtou si ou pe pey par morso, pour konmans en case. Because ou debt kont sa principal, kont sa surety, i pankor ascertain. Akoz otherwise ou konmans fer en case la, ou pou ganny part of it, me apre, ou pou annan en lot case ki ou bezwen fer. So you might as well dir, be OK, mon pou pey tou son debt mwan, whether by installments or in a lump sum, e evantyelman, mon pou al kont li, mon pou claim mon lentere, mon cost, mon damages, et cetera, et cetera. So you can do this, OK? Now, pour dezyenm kestyon, egzekiter vann later, i still annan en deba lo la, me selman mon krwar evantyelman avek sa case Pillay versus Pillay, in settle en pti pe. Parey mon dir toultan, nou, en lakour dapel demen oubyen lot lakour avek serten fe diferan, i kapab statye diferaman. Akoz mwan, mon of the view toultan pour dir en egzekiter i distribye propriyete. So ler i distribye, i distribye avek bann zeritye. Amwen ki bann zeritye i donn li permisyon pour li vann. Now, lakour li dir ou, dir wi, en egzekiter i pa pou kapab lo li menm vann propriyete san lotorizasyon bann zeritye. Akoz lakour in fer sa prononsman, in fer sa prononsman baze lo en provizyon Civil Code ki dir ou, egzekiter i annan tou pouvwar fidisyer. 1025. OK? I annan tou pouvwar fidisyer, e baze lo fidisyer, i annan pouvwar pour li alienate, pour li vann propriyete. Me we have to be very careful lo la. Parski en fidisyer li, wi, i annan pouvwar alienasyon, me again, son pouvwar alienasyon i subject to consent and permission of bann co-owners dan sa ka. Setadir, mwan, si demen mon ganny zis apwente fidisyer, bann kopropriyeter i dir mwan vin fidisyer mon later. Mon pouvwar se senpleman administratif. Mon bezwen fer sir pour dir, be OK, nou pou build lo la, nou pou, si i annan en trespasser, nou pou fer en case kont li, et cetera. Si dan mon letter of appointment in dir mwan vann, a tel pri, then mon a vann a tel pri. Me si mon le apwent mwan isi Anse, mon napa pouvwar vann. E konman en fidisyer. So, egalman parey, en egzekiter, i napa pouvwar vann. Amwen ki bann zeritye i donn li sa pouvwar. But where is the problem? Kot problenm i arive? Anfet, Desanm ki pase, mon ti annan en meeting avek bann avoka. Malerezman, Onorab Georges pa ti kapab attend. Kot zot ti demann nou sa kestyon avek Registrar Later, se akoz ki Registrar Later, ler en egzekiter pe vann later, zot ensiste ki Rezistrar, zot donn Rezistrar Later bann konsantman ki sa bann zeritye in donnen pour vann, pour sa, pour otoriz sa egzekiter vann. Zot pe dir ou pour dir, non, sa egzekiter pe egzers en pouvwar ki i annan, therefore, si li i fer en deklarasyon, i dir ou, tou bann zeritye in donn mwan permisyon pour vann, therefore, vann. Ou pa la konman en gard pour al gete si mon'n ganny permisyon oubyen non. Mwan, mon dir ou, mon'n ganny permisyon. So, nou bezwen balans li avek diligence. Akoz, ler mon dir diligence, Rezistrar i bezwen gete dir, eski sa deklarasyon i en deklarasyon ki byen fer oubyen non? Akoz eski responsabilite mwan mon pou annan si mon anrezistre en lavant kot egzekiter i vini? So, pour sa tyers personn ki li i resevwar sa propriyete, let's say ki egzekiter i vann li, ki i pou dir? Eski li osi annan lobligasyon pour li fer due diligence? Ouswa li i pou zis dir, mwan, mon tyers personn, mon'n aste li for value, an bonn fwa, e that's it. Oubyen eski nou pou koz lo kapasite? Eski sa egzekiter dan sa ka i ti annan sa kapasite pour vann? Akoz i dir ou, an franse, i dir ou, la vente de la chose d'autrui est nulle. So, in fact, mon annan en case ki mon, en dernyen case ki mon ti, en bann case ki mon ti argue, se ki kot ti annan en egzekiter, i ti vann en propriyete san lotorizasyon, e lakour in anil sa lavant. Fer 20 e kek lannen, 10 an apre, akoz i dir, ou ti napa kapasite pour vann. So, i kapab ariv vann. 1599. Ou war, so, i azir lo sa kapasite. Alor, i annan keksoz ki parfwa, biro lanrezistreman i demann bann kestyon, bann avoka petet pa tro tro kontan, sa egzekiter osi pa tro tro kontan, me sa Rezistrar li osi pe sey kouver son lekor pour li fer sir, pour dir, be, si ou pa pe kapab donn mwan, what is, ki annan mesan pour ou pa donn mwan konsantman bann, I may not want to file it, but I want to see it, to cite it. So, si ou pa kapab donn mwan bann konsantman bann zeritye, then, i bezwen annan something wrong there. Mr Chairman, fantastik, mersi bokou. Me dan ka kot en egzekiter in vann sa propriyete, in kolekte larzan li. E menm sa larzan, i annan serten zeritye pa'n ganny nanryen ladan. Si pe deklar sa lavant konman null, be sa larzan ki'n ganny peye, e sa aprezan i vin lo sa egzekiter pour li ranbourse. Savedir egzekiter ki dan problenm. I pou bezwen ranbours sa larzan, amwen ki i montre pour dir in pran sa larzan e in deza partaze. Ou war? Akoz parfwa i annan bann ka avek egzekiter fidisyer kot lakour i kapab menm fer ou responsab en det personnelman. Pa dan ou kapasite egzekiter oubyen fidisyer, kot ou pa dan propriyete, oubyen, in fact, mwan mon deza anmenn en case kot mon ti demann lakour pour fer sa fidisyer ki in menm dir pour dir, dan sa ka, i ti'n ganny half of the money, i ti'n partaz avek tou bann kopropriyeter, me i pa ti'n partaz avek the other half. E apre lavant ti'n tonbe, mon ti demann lakour pour fer ordonn li pour pey sa larzan dan son pos. Akoz se li ki'n azir neglizaman, e Lakour ti ordonn li pour peye, OK. Cough up the money. Sorry, la mon dan kwen legal. Sorry, Mr Chair. Konmsi, se mwan se zis pour nou ganny li byen, pour nou, parski la nou osi tou, nou pe esey konpran kod legal la nou, nou kod sivil, pour nou vot lo la. Be si in ariv en trwazyenm keksoz, kot sa enn ki'n aste sa later, avek sa egzekiter ki in the first place ti napa drwa pour li vann, be si li aprezan in vann sa later oubyen in fer en lot deal, tousala i vin null. I tou depan, i kapab azir, parey mon dir, i kapab, i annan de keksoz pour li. De opsyon. I kapab, sa lavant, i kapab ganny rescinded lo baz ki, oubyen anile lo baz ki in vann en keksoz ki pa pour li, ki ti napa lotorizasyon fer, parey mon pe dir ou dan sa kes Stevenson versus Georges St. Georges, kot sa egzekiter in vann. Me Lakour in dir ek li, non, pour rezon akoz i annan konfli lentere, ou pe vann ek ou lekor, ou pe vann avek en manm lafanmir, ki sa dimoun i konnen pour dir sa. Me par kont, si en dimoun i pled, be mwan mon'n aste sa mwan. Mon'n aste avek en dimoun ki i annan en lotorite aparan. Son lotorite i such ki i donn mwan lenpresyon pour dir i annan sa lotorite, pour li vann mwan. And therefore, mwan mon'n aste, mwan en dimoun ki'n aste sa pour en sonm larzan, mon kapab prouve avek ou. An bonn fwa. An bonn fwa. Therefore, e la menm la ki parfwa, lezyon i antre ladan. E parey nou pe mete, parfwa, sa lavant in ganny vann a en pri derizwar, e sa i en loportinite pour en dimoun ale, pour sa vander ale claim the back, the land. Me selman, again, fodre i annan en lavantaz ki'n ganny pran. E i annan pour mwan zis, mersi, Chair, pour mwan zis kontinyen sa lide. Ler en later ki'n ganny vann malapropo, i ganny revann avek en dimoun, sa end purchaser i ganny proteze dan en sirkonstans. Si i en bona fide purchaser, for value, setadir in pey en valer reel, without notice. I pa ti konnen ki ti annan sa manev. Si i ti konnen, i konplo. I pa ganny proteze. Me si i pa ti konnen, si i ti aste bona fide purchaser for value without notice, i ganny proteze, nou apel li equity's darling. I ganny proteze par lalwa lekite dan tou bann sirkonstans, akoz li, i pa'n fer okenn frod, li pa'n fer okenn nanryen. Li i bezwen ganny proteze. Lezot ava lager ek larzan prezan, me propriyete, i ava ganny. En dernyen pti pwen, tousala i byen, me i annan en kantite manev ki kapab ganny fer. Ler en dimoun i ganny apwente egzekiter, plen fwa nou'n vwar, i annan wit zeritye. Si sa dimoun ki al ankour, i met zis set, akoz i pa anvi donn enn. Personn pa pou konnen, lakour pa kapab al fer en KYC pour gete ki tou dimoun i ladan. E annan defwa, donk sa apwentman li menm, li fo, akoz ou'n kit enn deor. Oubyen, ler ou anvoy konsantman, lekel ki dir ou ki enn san konsantman pa en frod? James Samson in sinyen, me pa James Samson, i annan en lot boug ki'n sinyen, ou konpran? Alor, i annan posibilite. Tousala, mon krwar, se bann problenm ki arive toulezour. E nou bezwen atantif pour vwar ki mannyer nou kapab pa tonm dan sa pyez. Wi, mersi, mersi, Mr Chair. Be, dan sa menm zafer la, konmsi mon anvi, sorry, mon anvi sort out en case la. Me si dan sa sitiasyon, sa dimoun prezan ki'n aste sa later, li, i kontakte gouvernman, i dir gouvernman, be get sa, mon annan sa later la, e mon ti ava kontan fer en lesanz. Konmsi pour donn mwan en lot bout later. I kapab, in sez. Be sa zafer Frazor sa, en? Bann diferan varyans. Par egzanp, si ant mwan avek sa egzekiter, nou pe azir an frod. OK? I annan en frod ki nou apel en frod spolier. I pa en frod, frod li menm li, me i en frod en pe atenuan koumsa. Kot zis nou ale, nou azir an konser, mon konnen pour dir sa, i annan en vis ladan. Me selman mon al gran zye, mon dir, OK. Vann mwan, vann mwan, at least prezan mwan, mon vin en poseser de bonne foi. Me par kont, mon pa de bonne foi, mwan. Mon de mauvaise foi. In arive, mwan, mon fer en case kot en de dimoun ti pe transfer later, kanmarad, kouzen, en ti avoka, evantyelman, a en moman, i ti pe reprezant sa kliyan, apre en moman, i aste avek sa kliyan, OK, ki son fanmir, e zis pour defraud sa dimoun. Akoz i dir, be sa en frod pour fer. Akoz ou'n azir in concert for you to pour tir sa propriyeter ladan, sa egzekiter. Kot sa egzekiter, prezan, napa lobligasyon demann permisyon. Li, i fer sa lavant deswit, e evantyelman, i bypass sa bann zeritye, prezan, i al ek son dalon. Son dalon, i vann, prezan, i donn sa bann dimoun en sonm en pti pe derizwar, vwala. So, i annan bann kantite bann sirkonstans kot lalwa i pran kont sa. E mon mazinen ki letan en ziz pe regard tou sa bann sirkonstans, in the first place, i pou regarde konbyen sa egzekiter in vann sa later, e si, par egzanp, i annan 27 arpan later ki pe vann 10 000 roupi, i pou war ki pou dir, be, i annan en keksoz la, e from la, i ava desann. Wi, me enportan, si it's a sham, ou pou bezwen plede. Akoz parey mon dir ankor, en avoka i parey en dokter. I pou bezwen konnen, i bezwen konnen ki, i bezwen fer son diagnosis, e then plead the right course of action. Si i pe al fou pa mal, e parfwa, plen case, par egzanp, ki al devan Court of Appeal, i vre, i annan en fot ki'n ganny komet. Me selman kestyon se, eski sa plenyan in plead son case properly? E parfwa, case i ganny perdi baze lo en bad pleading, bad claim. Be, prezan, lo sa bann zafer transfer ki ganny fer, parey Onorab Georges fek mansyonnen, pour dir kekfwa en zeritye in ganny met de kote. Dan ka transmission by death, si i annan en sitiasyon kot en dimoun zis i vini, i fer son affidavit, e i dir ki, be, ti annan zis, mon papa ti sel zeritye. E la i la bann, e la i la, in mor tel dat, aprezan la i la lalis bann dimoun pour fer nou tou vin co-owners. E kan i annan levidans kler, ki pou dir, be, i pa ti sel zeritye, be ti annan en lot zeritye, e li osi annan son set. Bon, si mon kapab reponn. Wi. Me anfet, enn bann keksoz ki mon'n koze avek bann avoka, se sa mon ti kontan ki bokou plis avoka ki attend sa meeting. Nou annan en lalwa, lalwa lanrezistreman later, ki dir avek ou koumsa, ler dimoun i mor, ou fer en transmisyon son propriyete lo bann zeritye. E lalwa i kler, i dir ou koumsa, wi. Tou bann zeritye i bezwen swear en affidavit kot i dir nou propriyete, nou papa ti propriyeter sa later, nou, nou son zeritye e nou pe transmet sa. Sa wi, in sorti, in vin I. OK? So la ou a en zeritye ki fer. E sa i pa kot Land Registrar sa lepok, lontan, in mal donn lefe sa provizyon Land Registration Act. Me i annan lot keksoz. Ler Civil Code in vini, akoz Land Registration Act i lannen 1968, ler Civil Code in vini an 76, i dir ou si i annan en inconsistency ant Civil Code ek okenn lot lalwa fer anteryerman, se Civil Code ki prevo. Now, Civil Code li dir ou, ler, egzakteman, ler dimoun i mor avek byen imobilye, ou bezwen annan en egzekiter ki pou fer de, trwa keksoz. Fer lenvanter, pey det e distribye the remainder. So, mwan mon krwar pour dir provizyon transmisyon, affidavit par transmisyon has become obsolete. Oubyen, egzakteman. Swa i pou bezwen sinyen par egzekiter pour li fer sa distribisyon. E Land Registrar should not accept any of this. Me sa i en keksoz pour nou konmans en konversasyon avek bann avoka pour nou gete si nou kapab dir avek zot, be, aret en kou, nou pou arete aksepte sa. Savedir Registrar i bezwen fer kantite due diligence lo tou, pa due diligence, me selman an menm tan osi bann dokiman ki vin devan li. Non, i pa kapab, akoz sa ki i vin devan li, i parey en ziz, i parey nenport ki, i parey en dimoun ki vin kot ou, i dir ou koumsa, fer affidavit pour mwan, mon annan mwan de piti. Me nou, nou pa pou konnen. In deza ariv mwan, kot en dimoun i vin kot mwan, i fer en dokiman, e ler i pe sorti, mon tann li dir, mon tann sa lot dimoun dir avek li, dir, be, ou pa dir sa de lezot zanfan. OK? I annan bann ka kot i arive, kot ler mon pe lir affidavit par transmisyon, i dir, be zot pa ti dir tel lot. Ou war la, ou bezwen sanz keksoz. Me i kapab, so, dan sa ka, Registrar i difisil pour li fer sa due diligence. E se sa ki mwan mon dir toultan. Registrar i bezwen ensiste avek bann avoka ki ler zot fer zot affidavit par transmisyon, si i annan en mistake, si i pa kler, retourn back bann avoka. Dir zot, fer zot housekeeping, apre anvoy kot mwan. Ler mon lot anvoy kot mwan, anvoy mwan en dokiman ki proper. Si i fini anrezistre apre, i vini pour fer sa. Me sa, non, me la prezan, ou bezwen al ankour. Al demann lakour pour fer rektifikasyon. E demann domaz e entere, parski si to swear a false affidavit, i en lofans. E nou, nou pran li tre lightly. Dimoun i krwar pour dir al ankour e swear affidavit, i zis en pti, it's perjury. Serious. You are misleading the court. E sa ki'n ganny kit an deor, i kapab al rod domaz kont sa, OK. E pa zis sa, you bear police case. It's a police case. Because how can you swear a false affidavit when you know that you had a brother or a sibling ki ou pa'n met li ladan? OK. OK. Onorab Georges, zis azout la. Mon ti anvi zis azout de keksoz, Mr Chair. Enn, sa lartik ki Onorab Attorney General fek mansyonnen lo devwar en egzekiter, i 1027. I kler ladan ki sa trwa keksoz ki sa egzekiter i bezwen fer. E dezyenmman, se en teks ki'n antre, mon krwar i ava enportan pour piblik konnen. E sa dimoun i demande, i dir, be, si bann zeritye i ankor miner, lekel ki pou siny konsantman pour donn egzekiter drwa vann later? I en tre bon kestyon. Dan sa ka, fodre lakour i otoriz okenn lavant, okenn byen en miner. E en keksoz ki bokou dimoun pa konnen, se ki Attorney General i annan en lot sapo, i apel son sapo, i osi Minister Piblik. E Minister Piblik, Attorney General, i ansarz zafer tou bann zanfan miner dan Sesel an antye. Okenn keksoz koumsa, i bezwen pas atraver son biro. Donk, ler ou al ankour pour demann permisyon vann later miner, lakour i kontakte Attorney General, Attorney General i vin debout ankour, e i protez sa miner, e li i deside si pour dir avek lakour, mon krwar ki nou devret, oubyen mon pa krwar ki nou devret. Mersi. E sa rol, si mon kapab dir, i en rol tre sansib, akoz parfwa i annan bann dimoun ki vini demann permisyon, dir, mon anvi en permisyon pour mwan met en ipotek. E mwan, mon obligasyon se fer bann konklizyon pour lakour. E ou demann serten kestyon, akoz ou pou met en ipotek, be lekel ki pou fer sa lakaz? Ki grander sa propriyete? Eski par donn permisyon pour met en ipotek, ou pe konpromiz drwa sa miner? Ou war? Akoz, mon donn ou en legzanp, kot in ariv en ka ki mwan mon ti fer laplikasyon kot en dimoun i aste, en papa i aste en propriyete ki vo 1 milyon dolar. OK? I met lo non son zanfan ki annan 5 an. E evantyelman i deside, akoz i ti ganny mal konseye, evantyelman i deside, i dir ek lakour, les mwan vann sa propriyete. Lakour i dir li non. Ou annan sa propriyete pour sa miner. Mon pa pou les ou vann sa propriyete. Menm si ou ki'n aste, ou'n donn li. Wi, e i ti bezwen fer lot keksoz pour dir, be OK, les mwan vann, pour mwan pran sa larzan, pour mwan aste en lot keksoz pour sa zanfan. So, ou bezwen protez drwa sa miner. E o moman ki annan en miner ki son non i lo rezis later, Land Registrar i met en restriksyon. Bloke. Pa kapab fer nanryen san permisyon lakour. Akoz ou, e menm pa zis vann. Lalwa i dir ou to compromise on behalf of the minor. Ou pa kapab fer nanryen pour compromise son right. OK, Onorab Mondon. Mersi, Msye Chair. Mon annan en pti kestyon konsernan bann loan. Si mon fer en debt avek labank, pour propriyete, epi mon default. E normalman, ou war labank i sezi, apre zot vann a en pri petet pli ba ki son vre valer. Ki rekour mon annan pour mon kapab asire ki mon kapab ganny vre valer pour sa propriyete, olye ki labank i tay avek, i vann, e dan bokou ka, ler zot vann ek zot bann dimoun ki zot an kontak avek, zot vann, zot tir zot larzan, e ou dan sitiasyon kekfwa ki ou pa ganny sans sa. I annan problenm, mon krwar Onorab Georges pou dakor avek mwan. E si Onorab Hoareau ti la, i ti pou dakor avek mwan lo la. Me selman mon ava vin lo la en pti kou. Anfet, ler Onorab Ramkalawan ti pe koz lo surety and all, nou bezwen fer diferans ant surety, se en garan, i personnel, en kosyon personnel. Ler i annan en kosyon. Me parfwa i annan bann lipotek kot en byen imobilye. So dan ou ka la, ou pe koz lo en dimoun ki donn son later konman an ipotek pour sekiriz en det. Now, ler sa dimoun, i annan en prosedir, i annan en lalwa, nou apel li Movable Property Judicial Sales Act. So li, i fer provizyon pour sa. Now, si en labank i sezi ou later e i anvi fer sa ki nou apel en private sale, avan ki i actually vann sa propriyete a lankan, i pou bezwen ou permisyon pour li fer sa. So therefore, i pou an negosyasyon avek ou, pour dir ki ou dwa 500 000 roupi, ou later i vo 2 milyon roupi, nou a vann 1.8 milyon oubyen 2.2 milyon, oubyen si ou menm ou, akoz ou later ankor pour ou, ou prezan ou pou rod en aster pour aste ou propriyete pour vann labank, be la la, mon'n find en aster, 2.5 milyon roupi, e mon kapab pey ou pour li. So, ou annan drwa, ou annan pouvwar pour fer sa. Me tre souvan ki bann labank i fer, zot fer ou donn li en power of attorney, en prokirasyon. E baze lo sa prokirasyon, sa power of attorney i en pouvwar, en lotorizasyon pour ou donn li, pour li vann ou later. Me i depan wording sa power of attorney. Me i pa vedir, parey Onorab Georges dir, ki ou osi ou napa en pouvwar. Amwen ki sa power of attorney i revokab. Ou osi ou kapab annan sa pouvwar. E en pwen ki mon ti anvi mete, se ki en power of attorney li, se sa ki parfwa toultan bann dimoun i demann nou. I dir, akoz ler sa dimoun i mor, labank pa le aksepte mon power of attorney, oubyen mon pa kapab servi power of attorney. Akoz sa power of attorney i mor avek ou. Mor avek ou. Ler ou mor, akoz mon pe azir pour ou mwan. Me ler ou mor, mon pa kapab azir pour ou. This is why ou egzekiter ki take over. What? So, me selman, the issue now is, si labank prezan, sa later, i pas atraver tou son prosedir, i annan en prosedir, premyerman, i fer en demann, apre sa komannman, apre sa komannman, i donn ou, lakour i ganny lotorite pour sezi, lakour, apre lotorite sezi, lakour, zot met en restriksyon, e apre, la ki ou ganny notis nou apel sa en memorandum of charges. Ou ganny vin devan Lakour, e Lakour i demann ou si ou annan kont, si ou annan okenn obzeksyon, ou met obzeksyon. E dan sa memorandum of charges, OK, i pou annan, i apel sa en cahier des charges oubyen, ou pou annan en reserve price. OK, en mizapriz, nou apel sa. E la, ou pou kapab dir avek, fer obzeksyon e dir sa mizapriz i pa reflekte valer mon later oubyen i tro ba. Ou pou fer sa obzeksyon, Lakour pou ekout ou obzeksyon, e baze lo levidans ki ou anmennen, Lakour i kapab ogmant. And this, sometimes, bann avoka i servi sa konman, mon pa dir delay tactics, me en loportinite pour reganny ou souf en pti pe, pour kapab reorganiz ou lekor e find the finances pour dir, I want to postpone the sale. E a nenport ki moman ou kapab fer aplikasyon kot Lakour pour postpone the sale. Ou war? Se Lakour i dir, OK, mizapriz i ba, sa reserve price i ba, e bidding la pou ganny fer, si Lakour i fini tonm dakor pour hold the sale, bidding pou konmans lo sa mizapriz. Savedir la, si Lakour i dir i 1 milyon, tou bidding i konmans lo 1 milyon. Me selman, problenm ki annan, ki se sa ki mon dir Msye Georges, Onorab Georges dakor avek mwan, se ki si napa personn ki vin bid pour sa mizapriz, la pou napa en sale. Akoz pou napa bidders. Sa bidding i ganny fer in open court, at the bar of the court. So la, mwan konman sa labank, sa kreansye, mon pou dir avek ou, mon pou dir ek Lakour, mon ti a kontan pran sa propriyete pour mwan. Me nou annan en problenm dan nou lalwa. Nou problenm ki nou annan dan nou lalwa, se ki si ou det i 500 000 roupi, ou propriyete i vo 2 milyon roupi, mon pou pran ou propriyete, me mon pa pou pey ou ladiferans. This is the only problem ki mwan mon'n konstate dan sa lalwa, ki mon krwar evantyelman nou pou bezwen rearanze. Akoz in ariv ka kot prezan ou perdi ou propriyete vo 2 milyon roupi against a debt of 500. Si i annan de kreansye, parfwa i annan bann dimoun ki annan de labank ki drwa. E ou donn notis sa lot labank, sa lot labank ki partisip dan sa prosedir osi, konman en another debtor, creditor. E la zot kapab partaz sa, zot kapab tonm dakor, baze lo zot laranzman ki zot in annan o prealab. Me otherwise, i kapab vin tre, tre, i kapab afekte ou. Petet zis pour ed nou, lekel sa lalwa ki ou dir pou kapab amande? Immovable Property Judicial Sales Act. OK. Zis pour benefis piblik. Onorab Woodcock. Zis, Mr Chair, en pti presizyon. Moris, en moman nou ti bay levy, parey dan lezot pei, dan lemonn antye. Nou ti met en commission, zisteman, vin propoze, se parey konman lezot, nou ti mete son mizapriz, i bezwen omwen lanmwatye son valer market price. Bon, lanmwatye. Savedir, ou pa kapab fer abiz bann sitiasyon. Ou pa kapab fer abiz bann sitiasyon. Very good. Non, non. Parski se ki pli pir, ou konnen, se ou pran 500 000, ou pran byen 2 milyon e plis. En keksoz ki plis, e bon, ou andete anver li, sa bank la. E ou blacklisted, ou pa kapab ganny kredi. Okenn par. Very unfair. Akoz si par egzanp, mon mizapriz, mon met mon mizapriz ba. Me i kapab ki parfwa sa mizapriz ba. E si par egzanp i lo valer later. Ler i lo valer later, mon pou met ou mizapriz lo valer later, mwan. Me si ou dwa mwan plis, ou dwa mwan 2 milyon roupi, me ou valer later i 1 milyon. Ler mon fini sezi ou later, mwan, mon pou vin ver ou ankor, mon pou vin dir ou, pey mwan the remainder, ladiferans. Me par kont, i parey en pti pe kot ler pri komisyon i monte, ouswa i desann, i annan enn ki pa le fer desann, ki pa le fer monte, a serten moman, so i en pti pe parey. Mersi, Onorab Woodcock. De trwa dimoun i pas ladan. Kot i konsern immovable property, mon pe koz lesanz. Se pa en dimoun i annan propriyete, i annan later, i annan lakaz lo la. Me i annan osi avoka pour li, i le fer sa lesanz son later ek son lakaz pour en lot propriyete, en later. Bezwen atraver en avoka, lagreman sete pour sanzman propriyete. Me selman ler papye i ganny fer, sa madanm pa'n realize pour dir i pa'n en lesanz son propriyete, son lakaz, son later pour en lot propriyete, en lot later ki preske menm parey lo kot zot valer, zot market value. Me ler i pran kont, i realize pour dir, olye ki in fer lesanz pour later, in plito fer lesanz pour en permission to build. In fer lesanz pour en permission to build, finalman sa dimoun i vin kot li, i dir, be ki sa, nou'n fer lesanz la ou. Ou propriyete, ou later, ou lakaz i pour mwan, ou'n ganny permission to build lo mon later. Sa madanm in realiz sa ler i le subdivide later pour li vann, pour li prezan fer lakaz lo sa propriyete ki sipoze pour li, kan annefe prezan i en drwa de siperfisi, en permission to build. Eski sa madanm i kapab, wi. Lezyon, ya. Wi, anba lezyon ou de fason pour li reganny son property, son later, son lakaz back. Apre, lot keksoz ki mwan in tous anba la, kot i konsern lotri. Sa en kestyon ki mon krwar in ganny demande ase souvan. Let's say en zanfan, en minor. En minor la, konman en Mars Million. Sa paran in aste en tiket pour son zanfan, i ganny li 2 milyon roupi. Eski sa paran i annan drwa pour tous sa 2 milyon roupi, servi sa larzan, ouswa sa zanfan, oubyen eski sa zanfan i ganny son 18 an pour li kapab tous son larzan? So how? So how does it work? Ki mannyer? Ou konnen, mon ganny kantite difikilte konman Minister Piblik parfwa pour deal avek sa bann sitiasyon parey. E oubyen pour konsey gouvernman ler i annan en zanfan an ze. Akoz ler i annan en zanfan an ze, ou bezwen tre pridan. Ou war? E dan en ka parey, en zanfan ki ganny en lotri, sa larzan i pour sa zanfan, i pa pour sa paran. Sa paran prezan li, i bezwen, me se sa gardyen, se sa administrater legal ki pou resevwar sa larzan. E si sa de dimoun in marye, prezan kestyon se lekel ki administrater legal? Si zot in marye, se papa. Si zot pa'n marye, i sa dimoun ki annan custody sa zanfan. Gardyen. Non, non, custody sa zanfan ki vin gardyen. E si i annan okenn issue, se lakour ki pou deside lekel ki vin gardyen. Se tre souvan kan en dimoun i mor, dir, be al ankour, al apply pour ganny apwente gardyen oubyen administrater legal. E la prezan, sa larzan, ou bezwen al invest sa larzan. E avan ki ou invest sa larzan, ou bezwen met li dan en labank, dan trezor, dan labank, e gard sa larzan pour sa zanfan, ziska ler ki ou deside invest sa larzan. Ou war? Me ou bezwen osi kapab al ankour e dir ek lakour, donn mwan en permisyon pour mwan servi part of the money pour benefis sa zanfan, pour son yearly expenditure. So lakour, la lakour, kan en zanfan i annan propriyete, ou bezwen en gardyen, ou bezwen donn envanter lakour, i annan tou en prosedir ki nou pa swiv bokou, tre souvan konman gardyen. Me what if ler sa zanfan i ariv son mazorite, i vir kont son gardyen, i dir ek li, mon le ou donn mwan en account of ladministrasyon mon byen. Ou pa pou kapab. E prezan i pourswiv ou. Ou war? So, i en keksoz, i bann keksoz legal. E se sa ki toultan mon dir avek mon zofisye, ler nou fer bann serten desizyon konman Minister Piblik, nou dir, nou osi nou kapab, nou ekspoz nou lekor. So nou bezwen careful. I pa zis al kot lakour, dir ek lakour, no objection, me apre sa zanfan li i santi pour dir, be ou ki ti la pour protez mon lentere? Ki mannyer ou pa'n protez mon lentere? Ki mannyer ou les mon paran fer lakaz lo en pti bout later ki mwan mon annan, me sa lakaz i pa pour mwan. Sa lakaz i pour mon manman, konmsi ou krwar nou'n donn permisyon pour donn en right to build lo la. So, i bann kantite, ouswa keksoz ki nou bezwen tre, tre. OK, eski nou'n adres premye parti ou kestyon? Lot se esanz, mon krwar, ou dir. Bon, ou konnen, nou napa en sistenm ki apel exchange anba Land Registration Act. Se sa ki mwan toultan mon dir sa avek bann dimoun, se ki annou fer framework agreement. Annou dir pour dir ou annan en bout later, mwan mon annan en bout later, nou pou esanz sa bout later, whether it's lot for lot, whether there will be a part of it ki pou ganny peye an larzan, et cetera. E from sa framework agreement, nou fer bann dokiman anba Land Registration Act. La mon transfer sa bout later lo ou, ou transfer sa lot lo mwan. OK? Sa i en fason en pti pe pli meyer, mon krwar, pour fer. Pardon? Wi, sakenn i pey son stamp duty. Me dan ou ka ou, i vedir ki sa dimoun, either i pa'n byen konpran son tranzaksyon, oubyen i pa'n ganny byen eksplik sa tranzaksyon. So, i bezwen kapab konnen ki i fer. So, i annan en mank, i annan en mankman dan fason ki mannyer i eksplike sa tranzaksyon. Akoz i annan en gran diferans ant transfer later, transfer of ownership, e donn en permission to build. Yes, sir. Thank you, AG. Onorab Georges, wi, vitman. Mon ti le fini 4 er. Wi, nou a fer nou mye. Mr Chair, mon ti anvi zis demann, mon ti anvi zis reponn en kestyon ki'n arise atraver en keksoz ki Lonorab Leader, Lonorab Attorney General, Minis Piblik fek dir. E sa se, pandan en maryaz, en papa i gardyen son zanfan. E i vre, e Lonorab Vidot demande, be akoz? E Lonorab Vidot, sa i kler, ozordi anba lartik 389, papa ki gardyen. Me ou a kontan konnen ki anba sa kod ki pe vini, nou'n fer li gender neutral, e anba lartik 391, a minor is under the guardianship of the parents, e non pa zis papa. Annefe, si ou permet mwan, Mr Chair, ler de trwa zour pase, mon'n regard en zoli film, RBG, lo Ruth Bader Ginsburg, ki en ziz Lakour Siprenm Lanmerik, en madanm. 91 an, 92 an i annan. E absolutely fantastic. E zot demann li en kestyon, akoz i annan nef ziz lo Lakour Siprenm Lanmerik, zot demann li en kestyon dan sa dokimanter, konbyen madanm ou krwar ti devret annan lo Lakour Siprenm Lanmerik? I dir, nef. I dir, ou le zot tou zot madanm? I dir, be pandan 200 an, zot tou zot zonm. Akoz ki tou pa kapab madanm? Food for thought. Mersi, Onorab Georges. Onorab Adelaide. Ah wi. Souvan nou vwar, egzakteman. Souvan nou vwar, ler nou koz lalwa, lalwa i dir pa eskiz personn pour inyorans lalwa. Me selman, sak fwa nou'n koze dan sa de zour, nou'n dir pour dir sa trwazyenm parti i ganny kouver, akoz li i pa konnen. So, ki mannyer nou kapab dir lalwa i pa eskiz ou ler ou inyoran, me selman nou pe protez sa lot dimoun ki pa konnen? Mon dezyenm pti kes, eklersi mwan pti kes, non. Par egzanp, gouvernman li, en dimoun ki annan en kare later, en bout later, gouvernman i acquire sa later pour lentere piblik. E apre gouvernman, apre ou tande pour dir sa later in ganny vann avek en prive. Eski i ok sa, ouswa once ki gouvernman i vann sa later ek prive, i deza en tranzaksyon ki ilegal? So, eksplik mwan en pti pe. Mersi. Mersi. Attorney General, byen. Bon, mon krwar, ignorance of the law is not an excuse, i ganny mete dan Penal Code. OK? Egzakteman. I dan Penal Code, e pour personn pa vin dir, pour dir, mon pa'n komet sa lofans akoz mon pa ti konnen. E se sa ki, ler mon dir, toultan mon dir, nou bezwen fer lalwa ki nou code of conduct dan sosyete vin bokou pli aksesib avek popilasyon. Me la nou pe koz lo sivil. E tre souvan, la ou bezwen fer en due diligence avan. Me parfwa, i annan bann serten keksoz ki i pa dan ou porte pour fer. Oubyen ou napa sa kapasite pour fer. Akoz en egzekiter i vini, i dir ou koumsa, mon anvi vann ou mon later, ou aste sa later, me la ou kapab blanm ou avoka. Parski ou dir ek sa avoka, be ou ki konn lalwa. Ou ki ti devret dir mwan tel, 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 tel keksoz. Ou ki ti devret fer sa. E this is where the due diligence, sa konsep due diligence i come into play. Akoz lontan, ou ti kapab zis blanm nenport ki ou nenport kwa. Ozordi, dir ou, be eski ou'n dilizan, eski ou'n pridan avan ou fer sa? I parey ki ler ou ale ou pran cash ou anmenn kot labank, e sa labank i bezwen demann ou, be kote ou ganny sa cash? Vwala. So, en pti pe sa. Lo kote akizisyon dan lentere piblik, nou, isi Sesel, nou bezwen fer de distenksyon. Nou bezwen fer distenksyon akizisyon anba Compulsory Acquisition Act 1977 e compulsory acquisition anba Acquisition of Land in the Public Interest 1996. OK? I de diferan lalwa. Si i ganny fer anba lalwa 1977, i vedir ki i annan en lot prosedir avek coming into force Konstitisyon, kot i annan bann dimoun ki'n ganny dedomaze as a result of sa akizisyon. So, i kapab ki i parey. Akoz si, par egzanp, menm la, par egzanp, i annan bokou bann dimoun ki zot later in ganny sezi anba lalwa 77, e zot later in ganny divize e in ganny vann avek popilasyon, dan bann land banks, par egzanp. Petet la gouvernman i kapab dir, wi, ti pou en lentere piblik, akoz mon ti anvi donn bann piblik, bann dimoun later. Me ozordi, si nou pou koz lo lalwa ozordi, i pa pou akseptab. Akoz ou acquire for a public purpose. E si prezan ou acquire for a public purpose, e apre ou pran sa later, ou vann prive, i annan, to some extent, en kontravansyon sa lalwa. Akoz menm parfwa, si ou'n acquire, e ler apre ou'n acquire, ou santi pou dir, be, mon pa kapab servi sa later pour sa public purpose, ou bezwen kapab rann sa dimoun son later. Oubyen si ou pa'n devlop sa later pandan en peryod letan, ou bezwen rann sa dimoun. Ou bezwen ou fer fason pour ou negosye ek sa dimoun pour rann sa dimoun, donn ou sa larzan. Ou war, so, me se sa ki, pour reponn ou on the fact, you need, konmsi plis dola. Mersi bokou. Vi ki nou napa ankor lezot kestyon lo la, e vi ki ler osi pe kit nou, mon ti a, Laurie, ou ti annan, Onorab Larue? In demande larepons AG. Mon ti a kontan demann li, lefe ki i dir i annan sa de set lalwa, sa enn 77, apre sa enn letan Konstitisyon ti vin an fors. Dan sa premye staz, lo en later ki'n ganny acquire, in dir ki letan in vann ek prive, dan ka kot i annan land bank, i vin en group dimoun, so i vin lentere piblik, because, akoz bokou dimoun in benefisye. Me si ti anba 77, me selman en morso, par egzanp, Onorab Adelaide i dir ti en gran morso. Sa morso li in vann ek en prive. Kantmenm i anba la 77. Ki diferans ant sa enn ek sa enn 96 ki fer ki gouvernman pa responsab, konmsi tir responsabilite lo gouvernman? Mersi. Bon, non, sa enn 93. 1977, sa lalwa i nepli an egzistans. Me kwa ki donn li en serten valer, se lefet ki lalwa 1977, ler nou ti drafte Konstitisyon, nou annan en parti Konstitisyon ki deal avek konpansasyon pour bann later ki ganny compulsorily acquired anba lalwa 77. E la, par egzanp, kot gouvernman in tonm dakor swa pour rann later, son konpansasyon se an trwa fason. Mon rann ou sa later, si sa later pa'n ganny devlope. Mon donn ou en corresponding piece of land, si mon'n fini devlop sa later, e i pa pratik pour mwan rann ou, oubyen mon pey ou konpansasyon moneter si mon'n fini devlop sa later, oubyen mon annan en plan pour mwan devlop sa later. Vwala. Now, ler sa in arive prezan, sa later in vin pour gouvernman. Si gouvernman in donn, let's say gouvernman in donn en corresponding piece of land, oubyen in donn ou larzan, so sa later prezan in vin pour li. Prezan ler in vin pour li, bon, i napa lobligasyon parski in fini konpanse tou. Prezan baze lo la, si sa later pankor ganny devlope, then nou kapab dir ki gouvernman in vann avek en prive or whatever. Me selman, the compensation itself, sa mekanism konpansasyon, i pa kapab egziste. Akoz fason ki mannyer gouvernman ti dwatet pe deal avek sa bann konpansasyon. Akoz mon bezwen, si mon pa'n devlop sa later, si mon napa en plan pour mwan devlop sa later, gouvernman i oblize retourn sa later a son propriyeter oparavan. Me i ariv en ka kot gouvernman i dir, oke, mon ti annan en plan pour mwan devlop sa later. E oubyen li menm li sa dimoun i dir, be gete, donn mwan larzan, mon pran sa later, mon gard sa later avek ou. Ou war? E petet ek letan, gouvernman son politik an relasyon, son polisi, oubyen son desizyon an relasyon ek sa later, i kapab sanze. Avan i ti annan en plan pour li fer en lotel, la prezan i dir, be non, mon a fer housing estate, ouswa i sanz en lot keksoz. Mersi, gouvernman i sanze. Ouswa, so sa i bann keksoz. Me selman, strikteman parlan, i pa dwatet poze. Me prezan, ou kestyon petet ou pou demande, me ki drwa de rekour ki mon annan? Oke? Eski mon'n ganny endwi an erer par gouvernman dan sa ka? Me sa en lot keksoz ki ou bezwen gete. Me par kont, ler ou dir in vann ek en prive, i kapab in vann ek en prive, me anba ki scheme? Eski i menm scheme ki i ti annan pour ki in sezi sa later? In sezi sa later pour li fer en land bank project. So, i bezwen vann avek endividi. Ou konpran? Me si, par egzanp, i ti anvi pour li fer en lotel, e pour li kapab fer en lotel, i bezwen lwe avek en endividi. Ou war? Me selman, nou bezwen konpran keksoz pour dir, from 1993 onwards, bann zirisprидans vizavi rann later, what is the plan, in sanz enormeman. Mon krwar Msye Onorab Georges, i bann dimoun ki konmans anmenn sa bann case depi de le debi, mon pran bokou letan apre, dan bann lannen 2000. Me i annan en varyans ant fason ki mannyer Lakour in lir sa. Lo konmansman, Lakour ti pe dir ou, si gouvernman i annan en plan, mon annan en plan pour mwan devlop sa later. Ase. I pa bezwen dir ou, i pa bezwen donn ou plis ki sa. Me evantyelman, Lakour i dir, be non. Ou pa kapab dir ou annan en plan san en plan. Si ou dir ou annan en plan, ou bezwen dir mwan, oli sa plan? Eski ou'n al kot Planning? Eski ou annan en keksoz an ekri? So, in sanze, so, bokou bann dimoun in perdi zot case lo fason mannyer Lakour sa letan in enterpret a plan to develop the property. Wa? Me zot case i ganny en finalite. Zot case i fini. E se sa ki parey mon dir toultan. En provizyon lalwa, i annan diferan fason ki mannyer ou enterpret li. Baze lo bann fe. Sa letan, Lakour d'Apel ti dir, e avek bann ziz eminan, ki ti bann sef ziz dan bann pei, konman Ayoola, Silungwe, Adams, Goburdhun, etcetera, etcetera. E zot ti dir ou pour dir, zot lenterpretasyon plan was completely different. E evantyelman, ti annan en case Atkinson, ki Lakour ti dir non. E from then on, nou'n ride lo la, e gouvernman i kapab retourn en pe bann later ki Onorab Larue. Mersi, Msye Chair. Dir mwan, AG, la, sa Land Tribunal ki nou'n etabli ozordi dan tou son form, i en tribunal ki lezitim dan son konstriksyon, dan tou son fason, akoz mon vreman konpran ti annan en case ti pas an kour de trwa semenn pase, kot ti annan en statement ti ganny dir ki Land Tribunal, son kapasite i limite. Nou pe divert en pti pe, nou pe sorti lo Civil Code la. Me selman mon zis fer mizopoint lo en pwen lo la. Ou konnen sa Land Tribunal, mwan mon pa apel li en Land Tribunal per se, me mon pa konn ki son apelasyon, akoz mon napa vreman gran enteraksyon avek zot. Sa ti dan en case Moulinien versus Government, kot Lakour Dapel ti dir, apre 25 an Konstitisyon, e dan Atkinson osi ti dir, pour dir, napa en time limit ki gouvernman i dwatet, en cut-off date ki ou dwatet fini avek tou sa bann claims e fini sa. So, dan Moulinien, Lakour ti sanz Konstitisyon dan en serten sans. Akoz avan, i ti dir koumsa, ou compensate en dimoun baze lo valer son later an 1993, an Zilyet 1993. E dan Moulinien, i dir non, ou bezwen compensate sa dimoun baze lo the market value of the day. So, i ti en sizesyon ki Lakour ti dir, i petet gouvernman i dwatet fer en tribinal, en administrative tribunal, kot i kapab resevwar sa bann konplent, deal avek e fer rekomandasyon avek gouvernman pour settle. So, sa tribinal li, i napa pouvwar pour li, pour et zidisyer li, pour li, i pa vin Supreme Court oubyen Constitutional Court. Sel keksoz ki ete, se ki i la pour resevwar sa bann claim, negosye avek sa bann dimoun, negosye avek gouvernman, e then fer rekomandasyon avek gouvernman. Gouvernman i kapab aksepte sa rekomandasyon. Ou war? So, i petet pour donn bann claimants en forum pour zot kapab deal avek sa. All right. Mersi bokou, Attorney General. Bon, mon krwar nou'n ariv a lafen sa sesyon lo revizyon Civil Code. Me Lendi, nou ti pou kontinyen. Ou ti le carry on avek sa bout? OK. Keler nou le, zis avan nou ale, i preski 4 er, ou krwar dan 15 minutes maximum. OK. Nou a sey ale ziska 4 er en kar. Annou sey. OK. Wi. Mersi, Mr Chair. Mon krwar nou kapab fini, apre sa ki reste, i vreman, napa, mon krwar pa pou annan gran diskisyon, i zis plito en lenformasyon. Nou pe pran sa dernyen bout kod, depi lartik 2071 ziska lafen, 2281. Premye morso, i annan pour fer avek pledges and floating charges, ki pa vreman, nanryen pa'n sanze. Sa se bann keksoz ki nou pa servi bokou, pawn, ler ou depoz en keksoz e ou ganny larzan against it, oubyen antikrez ki zanmen i ganny servi. 2092 an montan, i bann privilez ek mortgage. Nou'n koz lo mortgage, Attorney General in koz longman lo mortgage. Sel lartik ki mon ava anmenn zot lo la, se 2095, ki dir ki en privilez i en drwa ki konfer en priyorite menm par lao en lipotek. Donk i annan serten ka kot menm si ou'n met ou later an gaz, i annan serten kreansye ki pou vin par lao ou mortgage. E donk se pa neseserman sa mortgage ki pou ganny premye cut ler ou fer faid, oubyen ler i annan keksoz ki arive, me i annan serten privilez, e i annan en kantite zot. Ou anplwaye, e i annan bann lalis, anfet, i ganny donnen dan lartik 2101, 2102 ek 2103. E sa se bann keksoz spesifik kot serten kategori dimoun, serten kategori kreansye, i kapab pran ou propriyete oubyen pran, ganny pey zot det an avans, menm par lao, menm par devan, en lipotek. Epi nou al, Mr Speaker, Mr Chair, bann lezot lartik lo lipotek, napa gran lentere pour nou, parey mon dir, Attorney General in koz ase longman lo la. 2204, compulsory sale of property, nou'n pas lo la ankor pli boner. E nou ariv finalman lo dernyen topik dan Kod, preskripsyon. E mon ti anvi zis sinifye trwa lartik. Enn se 2219, ki dir ki preskripsyon, sirtou 2219(2), preskripsyon se en konsep kot apre en serten letan ou kapab swa ganny serten drwa oubyen perdi serten drwa. E mwan mon kontan dir avek mon bann etidyan dan bar training ki si nou mazin, si nou regard logo STC, nou a konpran. I annan de arrow ki pe al dan de diferan fason, e se egzakteman sa. Ler en dimoun pe ganny en keksoz atraver preskripsyon, otomatikman en lot dimoun pe perdi en drwa. Enn i gannyen, lot i perdi an menm tan. Ler mon drwa pour anmenn ou ankour i tonbe, ou drwa proteksyon kont mwan anmenn ou ankour ou gannyen. Ler mwan mon ganny en drwa pran ou later, akoz mon'n lo la pour en peryod letan, ou perdi sa later. Alor se en drwa ki bouz dan sa de direksyon, e sa i ganny byen fer kler dan 2219(2). E peryod preskripsyon, mon dernyen parol ozordi, 2262, 2262, i dir ou ki tou aksyon ki annan pour fer avek later, immovable property, son peryod preskripsyon se 20 an. Si en dimoun i reste lo en bout later e i satisfer serten kondisyon, i kapab, sa bout later i kapab vin pour li apre en peryod 20 an, e sa lartik ki swiv i dir ou ki si i annan en tit, en papye ki donn li en serten komansman de prev, nou kapab dir sa peryod i kapab redwir par 10 an e i vin zis 10 an. Sa se pour bann keksoz ki annan pour fer avek later. E finalman, 2271, i dir ki tou bann lezot drwa, tou bann lezot drwa pour anmenn en case ankour, son peryod preskripsyon i 5 an. Napa gran keksoz ki'n sanze lo preskripsyon. Preskripsyon i atraver Kod partou, i pa zis alafen, isi deryer, e i annan zis enn de keksoz ki'n ganny sanze, enn de peryod ki'n ganny sanze. Parey nou ti'n aprann, en bann in sorti 5 an, in vin 2 an pour lezyon, enn de in sorti 10 an, in vin 5 an. Me grosso modo, sa sapit pa'n ganny sanz ditou. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab Georges. Mon ti plito lenformasyon, mersi bokou. Nou'n ariv alafen nou sesyon pour ozordi, petet zis pour lenformasyon piblik ki pe ekoute deor. Sa ki nou'n diskit lo la pandan 2 zour, se ti pa bann lalwa ki nou'n sanze, oubyen ki nou pe pran en vot lo la. I plito bann leksplikasyon lo bann diferan eleman, bann diferan lartik dan Civil Code ki pe ganny propoze koman revizyon. E alor, vi ki sa prosesis i bezwen ledikasyon, i bezwen ki tou bann dimoun i konpran ki sa bann kod, se pour sa rezon ki nou'n permet sa diskisyon enformel kot bann manm ansanm avek en panel ki annan bann eksper in vini pour zot partaz zot leksperyans lo lafason lalwa, konparezon diferan zirisdiksyon e ki mannyer nou kapab fer en lezislasyon non selman ki meyer, me ki pou amelyor lavi e lavi nou bann sitwayen isi Sesel. So, swivan sa, byensir, pandan en moman ki sa Bill pou vin devan Lasanble Nasyonal, i a vin lo order paper, e mon mazinen la pou annan bokou plis diskisyon. Mon pa konnen a ki moman letan i pou vin devan Lasanble. Byensir, lentansyon sete dan sa lannen 2019, me mon konnen i pou en defi parski i annan bokou lartik, i annan bokou deba, i annan bokou lentere. Me nou, sa se keksoz ki i ava ganny deside pandan lannen li menm. Finalman, mon ti a kontan zis remersye tou bann manm ki'n partisipe ou dan lakour ki pe ekoute, bann ki'n anvoy text ek kestyon pour demann plis klarifikasyon. E mon espere zot in kapab ganny sa bann klarifikasyon e zot in konpran en pti pe pli byen, parey nou tou ki la, lo lafason ki Civil Code i ganny striktire e bann amannman ki'n ganny propoze. I reste zis pour mwan remersye tou dimoun ki'n ed nou pour kapab fer sa de zour, sa sesyon vin en sikse, sekretarya, byensir, e pli enportan, sa panel ki la. So I'd like to say a word of thanks to Professor Sarah and Mr. Domingue, the Attorney General, Mr. Cadell, and Honorable George. Thank you very much for your time. It's been, I think your answers have been most insightful and have certainly helped to clear a lot of what has been in our minds, questions and queries that we've had. And I'm sure the people at home have also benefited hugely from your experience that you have brought over these last two days. So it only remains for me to say a big thank you, and I wish you a safe journey back home. E avek sa, nou ariv a lafen nou sesyon komite. E mon ti a kontan osi, byensir, nou pa kapab bliy SBC ki'n transmet sa bann sesyon live pour nou. Mersi bokou, SBC. E finalman, mon swet zot tou en bon rantre e ki zot a pas en bon wikenn osi. Mersi bokou.